Je ne sais pas pourquoi je me crois au printemps. J'ai l'esprit travaillé d'un mystérieux rêve. Je me vois au milieu des arbres et j'entends dans les bourgeons courir le frisson de la sève. J'ai le cœur et les yeux tout gonflés par les pleurs. Au fond de moi, je sens un frémissement d'ailes, comme il doit faire bon marché parmi les fleurs. Sur chaque tige humide éclos une étincelle. L'oiseau chante l'amour. Connaissez-vous les nids? Les insectes verts dans un creux de vieux saules. Aux charmants souvenirs, quand nous étions petits, nous nous grimpions pour voir l'un l'autre sur l'épaule. J'ai d'étranges désirs, ainsi qu'en ont les fous. À présent, je voudrais me lancer dans l'espace. Et je songe à la fois que ce doit être doux de suivre par les blés une fille qui passe. Un jour, ils étaient deux qui s'en allaient ainsi. Je les vis, ces heureux, causer sous l'aubépine. Deux oiseaux, étonnés, près d'eux chantaient aussi. Peut-être ils sont encore dans la même ravine. Large effluve d'amour, une immense chanson palpite dans les airs au temps des feuilles vertes. Un souffle d'inconnu ranime le buisson et la blanche façade aux fenêtres ouvertes. Non loin des amoureux, dans les gazons épais, comme la ruche à miel bourdonne une famille. Les garçons querelleurs font la guerre et la paix. La mère gravement parle à sa brune fille. Le père, encore plus grave, les yeux vers l'azur, conte à son fils aîné le destin de l'histoire, et qu'il faut ici-bas, d'un cœur tranquille et sûr, combattre pour le droit, et jamais pour la gloire. Mais, vain rêveur, poète, où t'en vas-tu si loin? Tu te livres entier aux rêves qui t'emportent, pour revenir plus seul et plus triste dans ton coin, où les vents font trembler ta lampe à demi morte. Souvenir du 11 janvier 1866. Oh, le monde est à moi, puisqu'enfin quelqu'un m'aime. Figurez-vous, un soir, plein d'un ennui suprême, seul, mais seul malgré moi, malheureux d'être seul, désespéré, songeant avec joie au linceul, songeant avec frayeur, peut-être avec envie, qu'il y ait des jeunes gens qui se dorent la vie et qu'on peut acheter le rire et le plaisir, sans amour, fou d'amour, harassé de souffrir, doutant de tout, j'allais tomber dans un abîme. Morne, je descendais la montagne sublime, des résignations et des virginités. Mes ténèbres déjà n'avaient plus de clarté. Une main douce prit la mienne par derrière. J'ai tremblé. J'entrevis une vague lumière. Une voix murmura: Frère, je suis ta sœur. Et mon ciel éclairci s'étoila de bonheur. Aimer, penser. Cœur naïf, j'avais cru pouvoir à tous les yeux dévoiler mes douleurs comme en face des cieux et trouver pour mon âme, une seule parmi la foule des humains, un inconnu qui vint me prendre les deux mains, un seul amour d'homme ou de femme. Pauvre fou, je croyais à la sainte pitié qui verse doucement et longtemps l'amitié,
sur les blessures d'un cœur triste. Et je ne savais pas, honte, qu'au lieu de pleurs, le monde, gai toujours, donne à toute douleur un éclat de rire égoïste. C'est bien, tu garderais pour toi, dont je suis sûr, pour toi seul et pour Dieu mon malheur calme et pur, que salirait le faux laveur. Et grand par ma douleur, et grand par mon orgueil, qui dans des vers badins je lui cache mon deuil, elle me jouera sa fanfare. Et quand mes chants auront amusé les pervers, toujours content de voir apparaître en des vers des inutilités impies, j'écrirai, me dressant sage, au-dessus des fous, la justice en mes mains, et les fustigeant tous d'un fou dithyrambe d'utopie. Ô monstre, vous avez devant Dieu, devant le firmament auguste, dressé vos tréteaux vils et faites un mauvais lieu de la nature belle et juste. Votre société, sous les noirs préjugés, penche comme un vaisseau qui sombre. Rien de vous ne vivra, navire naufragé. Vous serez englouti par l'ombre. Ah, vous vous êtes dit, en votre lâcheté, que le mal sur le monde règne, qu'il doit régner toujours, qu'une fatalité fait que toujours un Jésus saigne. Ah, vous traitez encore d'insensés les penseurs, les libres rêveurs, les poètes, qui, lorsque vous croisez vos haines, âmes sœurs, gémissent sur ce que vous faites. Ah, vous pourriez trouver dans l'éternelle paix une félicité profonde, et vous ne voulez pas, et vos esprits épais se vautrent dans la nuit immonde. Vous célébrez en cœur harlequin et bouffon. Vous pensiez que, bête acrobate, j'avais fait pour mon âme un habit de chiffon, que mon verre était une batte. Eh bien, détrompez-vous. Quand j'ai pleuré, méchant, contre moi vous tourniez vos armes. Lorsqu'ils semblaient rieurs, vous admiriez mes chants, ignorant qu'ils étaient des larmes. Votre immense mépris, je le compte pour rien. Pour rien vos paroles amères. Je suis plus grand que vous, car je travaille au bien. J'ai pitié, moi, de vos misères. Et je vais seul, j'avance. À ma force j'ai foi, je suis l'homme du sacrifice. Et quand vous serez tous insensés comme moi, alors régnera la justice. C'est afin de plutôt les accabler aussi, que je ne veux pas mettre leur folle merci, plus longtemps mon âme brisée. Désormais nul d'entre eux ne saura ma douleur, à toi je vais livrer ma pensée et mon cœur. Ils n'auront, eux, que ma pensée. Dans les taillis vivants, l'insecte se promène. Oh, la grande herbe verte et le grand bois profond. Dieu travaille, oubliez ce que les hommes font. Les oiseaux tout joyeux jasent dans le vieux chêne. L'air est calme, le ciel resplendit. C'est le jour, c'est le soleil fécond, le sourire, l'amour. La terre ténébreuse est un funèbre abîme. De longs nuages noirs se déroulent là-bas. La foudre, sans éclair, jette de sourds éclats. Leur sombre est parfois la complice du crime. C'est le ricanement, le deuil, l'horreur, la nuit. Le jour est dans mon cœur, la nuit en mon esprit. Écoute, si je meurs,
Je veux mourir en homme. Je veux mourir couché dans ma sérénité, calme et fier, le regard brillant de plaisir, comme un travailleur qui cherche un peu d'ombre, l'été. Je parlerai tout haut, proclamant ma pensée. La liberté sera jusqu'à la fin, mon Dieu. Je ferai rougir cette foule insensée qui ne sent pas l'amour épars dans le ciel bleu. L'homme souvent pâlit devant l'heure suprême. Moi, faible, en ce moment je veux devenir fort. Dans un râle, je veux chanter les vers que j'aime. Je veux être de ceux que fait vivre leur mort. Toi, tu me pleureras quelquefois si tu restes. Mais, pauvre enfant, sans moi s'il te fallait partir, si tu m'abandonnais pour tes frères célestes, je ne saurais plus ni vivre, ni mourir. À toi qui veux mourir. Oh, ne t'envole pas, doit être. Ma colombe aux plumes d'argent, reste. Ici-bas tu fais connaître la joie à mon cœur indigent. Ne quitte pas ma tourterelle, l'arbre où nous vivons tous les deux, car moi je ne pourrais sans elle suivre ton élan hasardeux. Je sais bien que la mort est douce, quand on a contemplé souvent, vide, le petit lit de mousse, quand vint berce et berce le vent. Je sais bien qu'il est monotone de chanter la même chanson, de voir l'hiver après l'automne, la saison après la saison. Je sais bien que ta vie est noire, que ton fardeau devient trop lourd, et qu'il est de ton droit de croire que tout est dur, même l'amour. Ouais, ma charmante petite âme, c'est trop souffrir, et trop longtemps. C'est trop vivre pour une femme. Les fleurs ne vivent qu'un printemps. Va, je sais ta souffrance intime, jeune femme au cœur soucieux. Quand tu pleures, humble et sublime, tes larmes roulent dans mes yeux. Mais, vois-tu, j'ai ma tâche morne, j'ai mon sillon dur à dresser, dans cette plaine dont la borne doit tôt ou tard se dépasser. Moi, vois-tu, j'ai ma gerbe à faire, j'ai mes souffrances à souffrir, j'arrive à peine sur la terre, je dois vivre avant de mourir. Et, tout seul, j'ai peur et je tremble. Oh, va, mêle ton cœur au mien. Ne meurs pas, et vivons ensemble, si tu veux que je vive bien. Je le sais, je devrais te dire, laisse-moi, mon enfant, adieu. Assez de pleurs, il faut sourire, et ton sourire est fait pour Dieu. Mais enfin, c'est bien difficile de briser un amour constant, et seul, misérable, débile, de crier au bonheur. Va-t'en. Il était sans amour, il souffrait en son âme. Il avait travaillé longtemps, c'était pitié. Son front sombre penchait, jamais homme ni femme ne l'ayant éclairé d'un rayon d'amitié. Tous, rapides, voyant cette heure morne et farouche, fuyaient. Ils ne savaient que c'était un martyr. Et pourtant, aux douleurs, ce mot crispait sa bouche. Puisque je ne vis plus, je voudrais bien mourir.
Les rêves des nuits, les songes du jour. Pour l'homme lassé, tout se change en peine. La moitié du cœur souffre par les haines, et l'autre moitié souffre par l'amour. Chanson de Beppo. Je n'ai pas connu ma mère, et nul ne m'en a rien dit. Je n'ai pas connu mon père, et j'erre comme un maudit. Je n'ai ni toi ni famille, je suis Beppo le bâtard. J'aime une jeune fille, elle m'a donné son regard. Pourtant je sens mon âme, toutes les saintes ferveurs, et les baisers d'une femme auraient grandi mes grandeurs. Mais non, toute porte est close, un obstacle est là devant, et dans l'homme et dans la chose, dans la mer et dans le vent. Je n'ai ni père ni mère, moi pourtant, sans feu ni lieu, homme, je suis votre frère, comme je suis fils de Dieu. Solus Seris. À mon ami Alexandre M. Tout est fini. La nuit surgit, le malheur règne. Le toit s'est écroulé sur l'autre confiant. Et près du moribond immobile et qui saigne, on passe, le regard distrait ou souriant. Ainsi ceux qui l'ont vu jadis en sa jeunesse, donner son temps à tous, et son âme et sa main. Ceux qui l'ont vu livrer son cœur, seule richesse, aux pauvres en amour qu'il trouvait en chemin. Et c'est ceux qui l'ont vu, prodigue de lui-même, naïf et généreux répandre ce trésor, n'iront pas aujourd'hui lui dire « Je vous aime » et lui rendre ce qui leur reste de son or. Soit, moi, je les ai lui. Par son nom je le nomme. Tranquille, j'accomplis un devoir. Mais voici, et vous, vous qui fuyez la douleur de cet homme, puissiez-vous, ô méchants, me laisser seul aussi. Charité, si vous croyez que j'ai l'âme assez abaissée pour porter vos dédains sans me lever un jour, si vous croyez en moi tuer toute pensée et sous la haine froide engloutir mon amour, détrompez-vous. Sans fin je m'élève, je monte pour vous voir par-dessus l'épaule, humilié. Moi, je n'ai pas besoin, comme vous, dans la honte, de me hisser, furtif, sur la pointe des pieds. Je vais à l'idéal, dans un élan suprême. Mais vous êtes si bas, je vous en avertis, qu'on ne peut parmi vous rester, bien qu'on vous aime, ni, lorsqu'on se fait grand, vous faire moins petit.
Il pleut, nous pleurons. Vive le soleil. Nous sommes le ciel. Essayons de luire. Nous sommes enfants. Essayons de rire. Le rire est toujours d'or ou de vermeil. D'or ou de vermeil, on se tient les hanches. On rit bien fort, mais on a sa douleur. Hélas, oui, toujours, ma petite sœur, on rit jaune, même avec des dents blanches. Nous sommes deux enfants et nous sommes deux âmes. Nos cœurs sont enlacés. Nous enlaçons nos mains. Toi, femme aux pleurs bénies, forte parmi les femmes. Moi, sérieux, déjà penché sur les humains. Nous vivons, nous chantons, nous faisons notre aumône. Et nous ne demandons qu'à nous aimer, ma sœur. Et dans la haute où une étoile nous rayonne, nous foulons sous nos pieds les débris du bonheur. Quoi? Si jeune? Si tôt? Ouais, les méchants, ma fille, ont toujours sur les bons versé leur âcre fiel. Et moi qui suis tout seul, seul même en ma famille, j'ai cru avoir droit aux clémences du ciel. J'ai cru avoir droit aux clémences des hommes, puisqu'ils ont ici-bas leur libre volonté. Je pensais que plusieurs, sachant ce que nous sommes, nous donneraient un peu d'amour, par charité. Eh bien, non. Tous ont vu notre dure souffrance. Ils nous ont entendus sangloter et gémir. Ils ont passé, riant dans leur indifférence, ou de notre douleur se faisant un plaisir. Ta porte s'est fermée, et pour moi s'est rouverte. Sans cela, pèlerin privé de tout secours, on m'eût retrouvé mort dans ma route déserte, car mon fardeau me pèse, et je marche toujours. Toi, tu repris la main loyale de ton frère, tu viens rendre une joie au pauvre paria. En échange, il t'offrit sa saignante misère, et l'espoir sur nos fronts pour un moment brilla. Aujourd'hui, tout s'éteint. La noire multitude nous insulte et s'en va. Nous, pleins d'un vaste amour, nous traversons la nuit. Sinistre solitude, triste, mais grands et fiers, et meilleurs chaque jour. L'ange et l'enfant, Monsieur Franz Grillparzer. Il lui disait, je suis ton frère, ne te souvient-il plus des cieux? Leurs deux reflets brillent en tes yeux, tu n'es pas l'enfant de la terre. Et l'ange souriait et lui tendait les bras. L'enfant semblait dormir et ne répondait pas. Déjà les portes éternelles, enfant, sont ouvertes pour toi. Viens, je te donnerai des ailes, tu t'envoleras avec moi. Bien souvent tu vois dans ton rêve des rubis, des perles, des fleurs, pour ne te laisser que des pleurs. Ce vain songe trop tôt s'achève. Et l'ange souriait et lui tendait les bras. L'enfant semblait dormir et ne répondait pas. Je ne veux pas que tu t'éveilles, blond chérubin, remonte aux cieux. Tu retrouveras ces merveilles dont le songe éblouit tes yeux. Viens, tu courras dans les allées, sur le sable d'un grand jardin. Je te conduirai par la main jusqu'aux voûtes étoilées.
Et l'ange souriait et lui tendait les bras. L'enfant semblait dormir et ne répondait pas. N'entends-tu pas l'appel des anges? Va jouer dans le firmament. Sors de la vie de ces langes, dans les plis de mon vêtement. Tu verras des fleurs immortelles, des diamants dans les ruisseaux, des fruits d'or et de blancs oiseaux qui laissent caresser leurs ailes. Mais l'ange souriait et lui tendait les bras. L'enfant semblait dormir et ne répondait pas. Oh, que veux-tu que je te donne, frère, si tu viens avec moi? Prends les rayons de ma couronne, ces fleurons divins sont à toi. Tu ne sais pas que la souffrance, ici-bas, pourrait t'accabler. Viens, suis-moi, je vais m'envoler. Pauvre ami, je suis l'espérance. Et l'ange souriait et lui tendait les bras. L'enfant semblait dormir et ne répondait pas. Quoi? Tu es resté sur la terre, tout seul, jouer de la douleur, et le ciel t'offrait le bonheur? Enfant, dans le ciel est ta mère. Et deux anges fuyaient, heureux, loin d'ici-bas, et l'enfant dormi ne se réveilla pas. Le parfum des pervenches, enfantine. Bonne Vierge, écoutez ma voix, je vous en prie. Hier, parmi les bouquets vivants de la prairie, j'ai cueilli, en tressant ma guirlande, une fleur dont le calice bleu n'exhalait nulle odeur. La pervenche, pour nous, dit ma mère chérie, est toujours sans parfum céleste, car Marie, par les anges, en fait dérober la senteur, et leur tremblante main la porte à son cœur. Mais quand l'hiver flétrit les plantes qui frissonnent, pour embaumer les cieux, les chérubins moissonnent les âmes des petits innocents comme toi. Vierge, ayant écouté, tout joyeux, ces paroles, j'ai des fleurs du jardin ravagé les corolles, pour que tes messagers n'y trouvent plus que moi. À Victor Hugo. Je ne vous connais pas, ô bien-aimé poète. Je n'ai pu contempler la fière et noble tête, où les rayons brûlants et doux du divin feu font germer sans effort la semence de Dieu. Je ne vous connais pas. Cependant, j'imagine si bien votre grand front qu'un éclair illumine. En votre œuvre, poète, on peut voir si souvent votre visage auguste, éclatant et vivant, que si, par un beau jour, perdu dans une foule, car nous ne savons pas où le hasard nous roule, par un jour envié vous passiez devant moi, j'irai droit jusqu'à vous pour vous dire, c'est toi. À Victor de la Prade, devant les flots heureux qui baignent les rivages de la douce Provence où vous passiez un jour, vous avez accordé votre lyre, et ces plages nous redisent sans fin l'hymne de votre amour. Au foyer maternel, après un an d'absence, libre écolier, j'allais fêter ma liberté. Sur les bords de la mer, dans toute ma Provence,
J'entendis votre chant par les cœurs répétés. Je vis s'épanouir vos vers pleins d'harmonie. Je moissonnai ces fleurs, et je partis encore. J'emportai un écho de la mer infinie. J'emportai un parfum. J'ai gardé ce trésor. Ah, puisque vous aimez cette rive fleurie, où le poète ému se sent plus près de Dieu, puisque vous la chantez et qu'elle est ma patrie, que votre âme s'allume à son beau ciel en feu. Puisque vous désirez vivre, mourir peut-être, au lieu dont votre amour vous a nommé l'enfant, poète, permettez, ô mon maître, que je vienne, exilé, vous parler un instant. Ô fils de mon pays, veuillez être mon frère. Mes yeux, jadis riants, de larmes sont noyés. Je pleure mon exil en songeant à ma mère. J'apporte mon cœur débordant à vos pieds. Bien des fois, vous avez consolé ma souffrance, et je vous ai béni, poète, bien des fois, car vous me ramenez, tressaillant d'espérance, au bord de mes flots bleus, au fond de vos grands bois. Vous donnez pour le ciel des ailes à mon âme, en chantant la justice et le droit aux penseurs. De mes espoirs éteints, vous rallumez la flamme. L'enfant même a souvent le doute au fond du cœur. Quand l'âge sonore ébranle le vieux chêne, je gémis avec vous sur son funeste sort. Si je songe avec joie à notre vie humaine, vous me faites comprendre et célébrer la mort. Pour toutes mes douleurs, vous avez une larme, un mot qui me pénètre, un mot harmonieux. Votre lutte murmurant répand un divin charme, et le sourire aux pleurs se mêle dans mes yeux. Le poète est toujours sensible à la parole, d'un cœur reconnaissant qui lui dit « Oh, merci, chanteur, âme sacrée dont la voix me console, laissez-moi vous aimer et vous le dire aussi. Laissez-moi vous aimer, vous chantez la nature, des vents dans les forêts, vous notez les concerts, et vous en traduisez l'ineffable murmure. Dieu, comme le soleil, resplendit en vos vers. Laissez-moi vous aimer, de ma chère patrie. Vous avez fait plus doux le nom mélodieux. On comprend aux accents de votre âme attendrie que votre muse, au front étoilé, vient des cieux. Votre muse est un ange au manteau de lumière, un esprit couronné d'éternelle clarté. Votre génie, au fils pieux, c'est votre mère. Son luth est votre cœur. Il vibre et vous chantez. Voici le frais matin, mais tout sommeille encore. Les arbres sont rêveurs dans l'immobilité. La nuit trace au fusain des tableaux que l'aurore couvrira d'un pastel sublime. La clarté. Les oiseaux ont encore la tête sous leur aile. L'insecte, dans la fleur, n'ouvre pas ses rideaux. Et l'onde dit un chant si timide et si frêle qu'on croirait qu'elle a peur dans le lit des ruisseaux. Le silence est partout. L'infini se recueille. Les pâles visions meurent avec la nuit. Et l'homme sous son toit, la bête sous sa feuille, éveillés ou dormants, ne font encore nul bruit. Tout à coup le soleil paraît, l'azur flamboie, et la terre au grand ciel jette son cri d'amour. Ainsi, quand tu surgis à mes yeux pleins de joie, délivré de la nuit, je chante un hymne au jour.
aquarelle, ave cours d'ouan. L'ombre est lumineuse, à travers les branches, le bon Dieu sourit, le ciel descend. Le vent du matin cueille les fleurs blanches, la nature parle et l'âme comprend. Tout semble pensif, la terre travaille, le bourgeon gonflé boit les feux du jour, et le lierre tresse un pan de muraille où va, gracieux, se nicher l'amour. L'insecte s'éveille au sein de la rose, dont l'air embaumé fait un doux berceau. Le divin secret sort de toutes choses, la chanson du nid vole avec l'oiseau. Et le ruisseau bleu joint à ce mystère, le bruit éternel et mystérieux, le bruit du baiser qu'il donne à la terre, qu'il jette aux amants, qu'il envoie aux cieux. Le printemps donne à toute la vie et la beauté. Chaque tige a sa fleur, chaque fleur est superbe. L'azur est souriant, la nature en gaieté, met des trésors d'amour et de bonheur dans l'herbe. Dans les arbres, songeurs profonds, germe le fruit. La joie est par les airs, tout est gonflé de sève. Et ce jour trouble plus le penseur que la nuit, car un plus grand mystère entre dans son grand rêve. Dieu se laisse entrevoir, et sur des arbrisseaux, être souffrant que nul doux parfum ne console, une fleur vient d'éclore, et un nid de passereaux, encore de l'amour au sein d'une corolle. Promenade. Nous qui croyons souffrir, songeons à la souffrance de ceux qui vivent seuls, sans même une espérance, et qui mourront tout seuls. Regardons les méchants et ceux de qui la vie n'a d'autre but que d'être à jamais asservis aux choses dont la mort fait l'hiver de linceul. Vois les hommes des champs, vois les hommes des villes, les combats étrangers ou les guerres civiles, déchirer leurs esprits. Jette un profond regard sur l'histoire profonde, et devant les forfaits entrevus sous cette onde, dis-moi ce que ressent ton pauvre cœur surpris. Après avoir sondé toutes ces noires choses, regarde, là, tout près, les fleurs blanches ou roses, s'ouvrir au grand ciel bleu. L'arbre étend ses longs bras, lorsqu'avec toi je passe, pour nous bénir, et Dieu rayonne dans l'espace, car l'arbre nous connaît et nous connaissons Dieu. Ami, et délivré de la ville lointaine, dont le bruit nous arrive ainsi qu'un bruit de chaîne, essuie enfin tes pleurs. Vois, la brise s'endort, l'eau paisible s'écoule. C'est le bonheur plus grand que d'oublier la foule, d'être aimé des oiseaux et d'être aimé des fleurs. L'âme. Pour le papillon et l'âme, la Grèce avait un seul nom. Au poète, je proclame que la Grèce avait raison.
L'âme et l'insecte ont des ailes pour fuir la terre et le mal. Ces deux psychés ont en elles un introuvable idéal. Leur inconstance suprême, leur course de fleur en fleur, c'est la constance elle-même, courant après le bonheur. Tout devenant qu'une essence, Dieu, l'ayant fait de sa main, souffla l'âme et l'existence au père du genre humain. Un peu de la laine douce, de la laine du Seigneur, toucha dans l'herbe et la mousse la corolle d'une fleur. Or, tout à coup, la corolle s'est émise et, vers les cieux, palpitante, elle s'envole, blanc papillon radieux. Car l'Éden parmi les branches, les profonds pommiers tremblants, n'ayant que des âmes blanches, n'eut que des papillons blancs. Mais, depuis le péché d'Ève, dans les clartés de l'éther, nul papillon ne s'élève, qu'il n'ait rampé comme un ver. Ô mystère, Ève et sa pomme rejettent loin du ciel bleu, dans la chrysalide de l'homme, l'âme, le souffle de Dieu. Un autre cri-cri mort, vraie image du vrai poète. Tous les soirs, mon petit grillon, tu nous chantais ta chansonnette parmi les fleurs de ce balcon. Tu voulais, pour parler, cette heure où l'homme se tait, où Dieu lui, car toute voix douce est meilleure quand on l'écoute dans la nuit. J'emprisonnais ta fantaisie dans une cage, loin des champs. Il te restait la poésie. Ton bonheur était dans tes chants. Mais un jour on brisa tes ailes où vibrait ta voix, et pétillait en étincelles tes vives gaietés d'autrefois. Quand il n'a plus de tâches à faire, le poète, vaincu du sort, pour l'infini quitte la terre. Pauvre cri-cri, te voilà mort. Amour. De tout temps, mes amours furent des songes vagues. Je n'ai causé tout bas qu'aux nymphes, dans les bois. Et sur le bord des mers, ces sirènes, les vagues, me font seul vibrer aux accords de leur voix. Mon âme est fiancée à l'humble solitude. Son chaste baiser plaît à mon front sérieux. Je connais de profonds ombrages où l'étude a des charmes plus doux pour l'esprit et les yeux. Je suis l'amant rêveur des récifs et des grèves, l'insatiable amant du grand ciel inconnu. Je ne retrouverai la vierge de mes rêves quand l'immortel pays d'où mon cœur est venu. La vertu de l'amour, l'homme en a fait un crime. Je ne veux pas aimer comme on aime ici-bas. Et ce cœur, façonné pour un élan sublime, tant qu'il pourra monter, ne se posera pas. J'ai pourtant vu passer dans le vol de mes stances de blanches visions, filles de mon désir. Je n'aime d'amour que mes jeunes croyances. Espoir dans le printemps et foi dans l'avenir.
Lide. J'ai dit au bon vent qui heurte ma porte, bien loin des vivants, qu'un souffle m'emporte. J'ai dit au soleil, idéale flamme, astre du réveil, aspire mon âme. Tout m'a fait défaut, vent et feu céleste. Pour monter là-haut, amour, tu me restes. Le plongeur, où va ce plongeur sublime, intrépide dans son travail? Il va ravir à l'abîme ses perles et son corail. Où va cet oiseau qui passe dans le grand firmament clair? Je veux plonger dans l'espace, comme on plonge dans la mer. Où va l'étoile, ô mon âme, qui file ainsi qu'un éclair? Je veux plonger dans la flamme, comme on plonge dans la mer. Océan, père des mondes, rempli d'astres de jour, comme on plonge dans tes ondes, je veux plonger dans l'amour. À une arlésienne, j'avais de plus d'une fillette au charmant costume arlésien provoqué l'œillat de coquette, cherchant ce que chacun souhaite, le grand mal qui fait tant de bien. Oui, j'avais voulu, le dirais-je, sans regret, boire un peu d'amour. L'ennui monotone m'assiège, et, las de la paix du collège, j'aspirais à vivre à mon tour. Je portais donc au fond de l'âme un idéal de la beauté, et toujours devant une femme, mon espoir tremblait, vaine flamme, au vent de la réalité. Ah, j'allais quitter votre ville, calme, le cœur froid et l'œil sec, riant du sou assez habile, pour savoir trouver entre mille une arlésienne au profil grec. Lorsqu'en parcourant une église, à l'heure où jette son adieu, la clarté du jour indécise, moi, pauvre pécheur, ô surprise, je vis un prodige de Dieu. Trop malin pour être d'un ange, pour être d'un démon trop doux. Un regard avec moi s'échange, c'est le feu d'un soleil étrange, et ce rayon partait de vous. À vos yeux faut-il que l'on donne des traits profanes ou divins? Je ne sais, Vénus ou Madone, qui doit tresser votre couronne, des amours ou des séraphins. Mais vous fuyez, moi je cours vite, offrir à votre doigt rosé la pure goutte d'eau bénite. Il touche ma main, je palpite, doigt tentateur, que n'ai-je osé? Envolez-vous, forme céleste, mon cœur ailé vous rejoindra. Fuyez, votre image me reste, et mon amante, je l'atteste, devant Dieu, vous ressemblera. Allons, il faut que j'en convienne. La blonde Grèce à genoux doit tomber devant une arlésienne, jamais déesse athénienne, ne valut votre petit doigt. Lumière, la lumière, ce fleuve insondable qu'envoie le soleil
vaste source au monde, vaste mer, prodigue largement la vie à l'univers, et dans le cœur de tous fait ruisseler la joie. Quel bonheur d'admirer l'air libre qui reluit, quand le soleil sublime et charmant nous regarde, et s'il pâlit soudain, la brume agarde, comme dans l'âme où s'y naît une étrange nuit. J'ai toujours éprouvé, moi, pauvre solitaire, cette horreur ténébreuse et ce brillant plaisir. Quand le ciel est morne et gris, je cherche à fuir de mon cœur désolé le funèbre mystère. Eh bien, je n'ai trouvé, pour remplacer le jour, et l'éclatant soleil, principe de la vie, regard de Dieu tombant sur notre âme asservie, que dans tes yeux resplendit ton amour. Le long de la rivière, le gapeau chantait une chanson folle de joie et d'amour. Son onde tordait sur l'arène molle 1001 détours. Et moi j'allais, triste, avec l'âme pleine de papillons noirs. J'avais promené du Val à la plaine, de vieux désespoir. Je songeais à tout ce qui fait de l'ombre, à la nuit, au sort. Je ne voyais plus que du côté sombre, la vie et la mort. Et, trouvant enfin ennuyeux de vivre comme de mourir, regardant le monde ainsi qu'un vieux livre qu'on est las d'ouvrir, tout me semblait laid, l'ortie et la rose, l'astre et le flambeau. Soudain je vous vis, ô métamorphoses, tout redevint beau. Vous étiez ensemble une fleur qui brille, un souffle embaumé. J'étais une autre âme, ô ma jeune fille, car j'avais aimé. Votre pied suivait sur l'arène molle 1001 détours, et moi j'entonnais une chanson folle de joie et d'amour. Le printemps me plaît, j'erre avec délice, dans les champs joyeux, avec les moineaux. Je contemple tout, les riches calices, les insectes d'or et les foins nouveaux. Ninetta, là-bas, relève sa robe, et, pour passer l'eau, montre son bas blanc. Par le sang du Christ, l'homme, roi du globe, devant ce pied-là, se sent tout tremblant. Le printemps me plaît, je dis des folies. Je suis sérieux, à la fois, et gai. D'azur et de miel, les fleurs sont emplies. Pour suivre Nina, j'ai passé le gué. Bonjour, Ninetta. Éprouvant mon âme, Dieu me le pardonne, un trouble connu. Viens, repasse long dans mes bras, ô femme, ou livre au ruisseau ton joli pied nu. Chanson du rivage. Tra-la-la-la-la l'air. Les arbres sont contents. Les flots dansent, la terre est tout au plus 20 ans. La nature palpite d'une immense gaieté. Le printemps, ma petite, est un flux de clarté.
Or la marée apporte, toujours, en arrivant, une algue, bientôt morte, de soleil ou de vent. Quand le printemps à l'âme porte ainsi les amours, n'attendons pas, aux femmes, le reflet des beaux jours. La jeunesse, Monsieur L. Laurent Pichat. La jeunesse, à l'heure où nous sommes, pourra rendre l'espérance aux hommes. L. Laurent Pichat. Oui, nous sommes les fiers, nous sommes la jeunesse. Le siècle nous a fait tristes, vaillants et forts, condamnant sans pitié la peur et la faiblesse. Nous plaignons les vivants sans gémir sur les morts. S'il tombe de nos yeux quelques 20 pleurs de femmes, nous les laissons couler paisibles. Mais, après, meilleur, nous voulons voir plus haut monter notre âme, des larmes à l'espoir, du progrès au progrès. Nous aimons la justice et la clémence sainte. Nous poursuivons le mal plus que le malfaiteur. Nous embrassons le pauvre en une ferme étreinte, afin qu'il sente un cœur de frère sur son cœur. Arraché au repos, lancé dans la bataille, par un pouvoir secret qui nous importe peu, nous vivons, chacun de nous lutte et travaille, adressé sur l'autel la liberté, son Dieu. Loin de l'humilité, la doctrine féconde, qui fait courber le front à l'auguste vertu, c'est pour vivre debout et citoyens du monde que nos pères, martyrs saignants, ont combattu. Et nous qu'ils ont grandis au fond des cieux splendides, nous pouvons, par-dessus les monts de l'horizon, par-dessus l'amas des préjugés stupides, entrevoir l'éclatant lever de la raison. Nos aînés sont tous là, devant nous, sur la route, mais l'un d'eux quelquefois s'arrête pour mourir. Parfois l'un d'entre nous, pâle, chancelle et doute, et la foule en révolte et lasse de souffrir. Alors, vous le savez, vous, soldats jeunes encore, penseurs au chant superbe et mâles travailleurs, ou dont l'âme rayonne en attendant l'aurore qui doit illuminer notre nuit de malheur. Alors, sœur du devoir, confiant dans son âge, un volontaire est là qui sort des rangs épais et jette un cri vibrant d'amour et de courage. Poète du combat, combattant de la paix. Un poète de combat, puisque la vérité sublime vous embrase d'un saint désir et vous pousse à combler l'abîme que notre siècle doit franchir, puisque le beau nom de justice fait resplendir votre drapeau, puisque vous tenez pour la vis les clous tout près et le marteau, puisque vous rêvez pour la ville la mort des préjugés railleurs, puisque le héros qu'en exil a lu votre amour dans vos pleurs, puisque vous avez l'espérance d'admirer un nouveau soleil qui ressuscite notre France ou l'illumine à son réveil. Acceptez mon salut de frère, car je veux vous suivre au combat et porter aussi la bannière quand vint la tyrannie à bas. Mes aînés, vous jouez un rôle aussi grand que je suis petit, mais sur la vôtre, ma parole s'aiguise et le temps me grandit. Hier, j'ai dit salut aux poètes qui nous guident vers l'avenir
et fait marcher à notre tête sa pure gloire de martyr. Aujourd'hui, salut aux apôtres qui vont prêchant la liberté, tombant les uns après les autres, seuls prêtres de la charité. Salut, j'ai voulu vous connaître et vous dévoiler mon amour, mes frères, car bientôt peut-être, je vais me lever à mon tour. Oh, puis sais-je, dans la bataille, que j'engagerai dès demain, grandir assez ma courte taille, pour presser vos mains dans ma main. Le bas, Madame A.T. Joanne a 6 ans. Hier, c'était un ange encore. Ce n'est plus qu'une enfant d'Ève. Le ciel colore, pourtant de son regard caressant, car Dieu regarde face à face l'innocent. Elle est pauvre, elle est gaie, à la fois rose et blanche. Elle a les mouvements de l'oiseau sur la branche, et sa voix est un chant éternel. À la voir, le plus désespéré d'un pur rayon d'espoir, sentirait resplendir son âme, comme brille la mer sous le soleil. Cette petite fille, hier avait tout de l'ange et rien de l'être humain. Aujourd'hui, le travail vient d'étreindre sa main, car aujourd'hui, c'est tout de bon qu'elle travaille. Elle a l'air grave, l'air attentif, maille à maille. Le fin tissu d'un bas s'allonge sous son doigt. Et le poète dit, triste de ce qu'il voit, riche, une fille joue à vêtir sa poupée, à couvrir ses pieds nus, pauvre. Elle est occupée. Ah, que de peine prit l'aïeul aux cheveux blancs pour la mettre au labeur. Entre ses doigts tremblants, elle tenait les mains inhabiles. La vieille tricotait lentement, une aiguille à l'oreille, et dans ce long travail monotone du bas, Joanne pressentait notre vie ici-bas. Humble tricot du pauvre, au poème de femme, sympathique témoin des douleurs de son âme. Regardez un instant la bonne femme. Elle a vécu 80 ans, telle que la voilà, allant dans la forêt glaner le bois qui tombe, filant, faisant la soupe au tricotant. La tombe doit la prendre au travail, et la fillette aussi. L'existence du pauvre et sa mort sont ainsi. Les hommes vont pieds nus, mais la femme tricote, toujours, pour son mari, pour ses enfants. Et l'autre se bouche le pain pour eux. Elle voudrait leur mesure avec plus de bien-être, et mourrait heureuse s'ils marchaient un jour sur cette terre, sans déchirer leurs pieds, aux richesses, aux misères. Hélas, pendant ce temps, dans les grandes cités, la vapeur jette un cri rauque de tous côtés. Prance, soie et coton blanc, saisis d'épaisses laines, recueillis à grands frais sur des plages lointaines, et, travaillant avec son long cri douloureux, vend des bas de fabrique aux riches paresseux. Saut-Périlleux, à l'auteur des Misérables. C'était un saltimbanque leste. Sa vie était un carnaval. Son costume d'un bleu céleste scintillait d'astre en métal. Il avait le poing sur la hanche. Sa colombine, verte et blanche, l'admirait d'un air orgueilleux. Mais sa paupière était baissée, et l'on eût dit qu'une pensée
je remets en larmes dans ses yeux. Jamais, dans les plus grandes fêtes, Buffon ne s'éleva si haut. Il faisait se dresser les têtes vers le ciel à son moindre saut. Sur ses joues maigries et blêmes, sous son rire blafard qu'on aime, sauvage, perçait la douleur. Il contenait dans sa poitrine toute une tristesse divine. Il souffrait, lui, le battleur. Allons, le spectateur trépigne. Allons, guet-pantin. En avant. Et si tu veux manger, sois digne de ton voisin le chien savant. Ah, si l'on connaissait les causes, si l'on pouvait de toutes choses voir le fond à travers la nuit, savons-nous où plane ton âme, sur ces tremplins où l'on t'acclame, savons-nous ce qui t'a conduit? Bah, qu'importe la multitude, fais-la rire, même en pleurant, dans une grotesque attitude, c'est drôle un visage navrant. Il vient, il bondit, il s'enlève, sa douleur, à lui, n'est qu'un rêve. Plus que jamais leste et hardi, du haut de sa corde tondue, feignant une chute éperdue, le saltimbanque est applaudi. Comme il roule à travers l'espace, comme il est gracieux et fort, mais tout à coup la corde casse, et l'on relève un homme mort. Que voulez-vous que je dise? Cela vous coûterait bien peu de délaisser enfin l'Église et de vous rapprocher de Dieu. Vous écrasez les grandes choses sous un niveau matériel, sans baisser les yeux vers les roses, sans les élever jusqu'au ciel. Vous inventez des saintes vierges, tout en marchant dans les pudeurs. Vous portez à la main des cierges et la nuit noire au fond du cœur. Si vous le vouliez bien, mes frères, ancrés dans la félicité, vous abdiqueriez vos colères pour la simple fraternité. L'humanité, blanche et nouvelle, dressera un front triomphant sous l'azur, clémence éternelle. Nul ne gronderait un enfant. Les enfants auraient tous des mères, ils pourraient se chérir entre eux, sans se mêler à des misères, sans ternir le ciel de leurs yeux. Les enfants feraient leur murmure, comme les oiseaux et les vents. La mystérieuse nature serait comprise des vivants. Je vous le dis, moi, je vous aime, frères. Je voudrais vous voir tous, debout dans un amour suprême, jamais humble, mais bons et doux. Non, l'homme rampe dans la fange, lui qui pourrait, juste et béni, entr'ouvrir ses deux ailes d'ange et s'élancer dans l'infini. À Lamartine. Le temps heureux n'est plus où rayonnait la Grèce, où Périclès vivait, étoile du plein jour, où les peuples, ardents de force et de jeunesse, voyant un Dieu partout, sentaient partout l'amour. Le temps est mort des couronnes civiques, où l'on n'oubliait plus le poète vainqueur. Il est bien mort, ce temps des vieilles républiques qui payaient largement les cœurs avec le cœur. L'orgie en ses festins n'a même plus de roses. Les âmes sont de cire et les fleurs de métal.
Des dieux et de l'amour, il nous reste deux choses. La pâle indifférence et le désir brutal. Les jeunes d'aujourd'hui vaudraient-ils ceux d'Athènes? Et qu'on voit, dédaigneux du juste en cheveux blancs, récolter ces moissons hâtives de leurs graines, des nouveau-nés déjà blêmes et tout tremblants. D'autres l'ont dit, plus rien ne bat dans les poitrines. Et s'il est quelque part, triste, sur les sommets, un héros de jadis, meurtri de nos ruines, et tel que notre temps n'en verra plus jamais. S'il reste un grand poète, et s'il reste un grand homme, au miracle, si grand qu'en un dernier effort, la foule, par hasard, s'en souvienne et le nomme un dormeur réveillé, l'insulte et se rendort. Ah, comme il faut vouloir, pour garder l'espérance. Père, des bruits confus sont venus jusqu'à moi. On a cru t'émouvoir et troubler ton silence. Mais tout se chante trop haut. J'ai répondu pour toi. Misère et soleil, mais ciel leur empicha. Êtes-vous quelquefois, rêveur, passé devant des baraques de bois qui craquaient à tout vent? Il faisait froid et chaud, c'était quelque dimanche. Un être maigre et laid sautait sur une planche. Il riait, il était revêtu d'un lambeau. Homme ou femme, il sautait. Beaucoup le trouvaient beau, et beaucoup admiraient ses paillettes de cuivre, sans songer qu'il riait de la sorte pour vivre. Et si vous avez vu, dites, qu'aimez-vous mieux, du saltimbanque triste ou du public joyeux? Avez-vous traversé jamais de vieilles rues? Les femmes en haillons sur vos pas accourus, deux enfants sur les bras, vous ont-elles montré leur misère vivante? Et là, le cœur navré, insulté des petits, heurté de quelque homme ivre, effrayé de la mort, pris du dégoût de vivre, n'avez-vous pas songé d'où vient que le ciel bleu brille sans s'émouvoir et sans trahir un Dieu? Pour moi, j'ai contemplé ces choses. Par la ville, j'erre souvent. Je plains notre humanité vile, et je répète en moi que si l'homme ici-bas n'est pas heureux, c'est que son prochain ne veut pas. Le riche est lâche, il faut qu'on jeûne quand il mange. Et je contemple alors le ciel, et c'est étrange. Or, hier, j'ai voulu fuir l'homme et marcher vers Dieu. J'ai pris la mer. Le vent chantait sous l'azur bleu, et je songeais qu'il faut que tout esprit travaille à livrer au malheur la dernière bataille. Et je fuyais toujours loin de terre, croyant trouver un peu de paix sous l'espace brillant. Mais je vis des forçats qui ramaient sous la chaîne, des matelots grimpaient dans les mâts avec peine, un vieux pêcheur tendait vainement l'hameçon, et soudain j'entendis un grand bruit. Le canon tonnait, et cette poudre avait coûté des sommes plus fortes qu'il ne faut pour nourrir bien des hommes. Les Léviathans noirs étaient prêts au combat. Sur ces monstres de fer hurlait le branle-bas. Alors je détournai les yeux vers la campagne. La guerre, un fort debout sur la haute montagne, disait « C'est moi qui suis le maître tout-puissant. Je veux vivre, je veux des larmes et du sang. » Sombre, je me penchai pour voir au fond de l'onde. C'était confus. Pourtant j'entrevis tout un monde,
tout un monde hideux qui roulait vaguement sous les flots, et des yeux terribles, par moments, me lançaient comme un dard leur clarté surhumaine. D'horreur et de pitié ma jeune âme était pleine, et je m'enfuis. Le vent chantait sous l'azur bleu. J'ai gagné la cité des morts pour chercher Dieu. Les cyprès pleuraient seuls quand j'entrais sur les fosses. D'ailleurs, partout la joie ou bien des larmes fausses. Les moineaux francs, nombreux, chantaient devant la mort. J'étais calme. J'étais tout tranquille d'abord. On portait un enfant qu'on jeta dans la terre. Les suivants riaient devant le grand mystère. Ce rire me navra. Là, des tombeaux ouverts attendaient leur cercueil pour être recouverts. Et sur d'autres, ici, poussaient de folles herbes. D'autres étaient chargés de sculptures superbes. Ma tristesse grandit, car la société étalait encore là toute sa vanité. Et devant ce néant et ses bouffonneries, ces festons de papier et ces verroteries, indigné, j'ai crié, niant toute vertu. Impassible soleil, pour qui resplendis-tu? Et que fais-tu là-haut à regarder la terre? Et j'entendis les morts me répondre. Il espère. L'aspiration. Mon père Jean Écart, mort le 16 mai 1853. Ne pourrais-je saisir un espoir qui m'apaise, ni voir luire la foi dans la clarté du jour? Dis, au joyeux soleil dont le rayon me baise, réponds, toi que je sens dans la lumière. Amour, je ne sais si je crois en Dieu, l'azur me pèse. Je voudrais donner l'encrevé ce plafond lourd. Depuis longtemps je marche, et la route est mauvaise. Ma fatigue en vain jette un appel au ciel sourd. Pourtant je veux donner à quelqu'un ma prière. Les ailes de mon cœur me soulèvent de terre, sans trouver aucun but à leurs brûlants efforts. Mais, aux vagues désirs quand mon être se livre, je n'ai pu m'affirmer qu'on puisse ne plus vivre, et l'aspiration m'emporte vers les morts. L'historien. Oh, révolution, ma mère, que vous étiez lente à venir. Michelet. Parfois l'historien qui sonde les grands règnes évanouis, ou sur les horizons du monde fixe ses regards éblouis, voyant dans quelle nuit profonde les esprits dormaient enfouis, et quelle tempête féconde les fit surgir épanouis. Cet homme enthousiaste pleure, superbe, impatient de l'heure, où l'ignorance doit périr. Il crie en sa sainte colère, ô révolution, ma mère, que vous étiez lente à venir. Samson.
Monsieur Charles Alexandre. Tu dors content, Voltaire, et de ton fin sourire, l'ironique reflet parmi nous est resté. Le siècle t'a compris, la jeunesse t'admire. Toi, tu sommeilles, calme, et dans ta majesté. L'édifice pesant que tu voulais détruire, debout, menace encore l'aveugle humanité. Et, radieux défi, l'éclair de ta satire, de la nuit qui l'entoure est la seule clarté. Nous t'aimons, ô vieillard, ta colère était sainte. Nous embrasserons dans une immense étreinte les colonnes du temple où règnent les faux dieux. Les Philistins mourront sous les ruines sombres, mais Samson, cette fois, surgira des décombres, avec la liberté vivante dans ses yeux. Visite à l'arsenal de Toulon. La forge retentit de longs fracas d'enclume. Tout hurle, tout gémit, et, dans l'antre infernal, sous le souffle robuste, un noir brasier qui fume, est le naissant foyer du splendide idéal. La machine à vapeur, rauque, siffle et s'allume. L'ouvrier sans repos veille dans l'arsenal. Hors d'ici, vain poète, ou jette au loin ta plume. La science, sans toi, doit triompher du mal. Non, j'ai ma mission, car j'ai mon évangile. Si vous êtes l'airain, je ne suis pas l'argile. Je me sens frère aussi des puissants inventeurs. Et seuls ils sont vraiment les citoyens du monde, mais vous laissez leur nom dans une ombre profonde. Et moi, je les ferai briller dans tous les cœurs. Cincinnatus. Hommage aux ouvriers de Bandol. Les temps sont accomplis. L'aube sereine dort. À l'horizon lointain, les paisibles sommets. Et la terrible nuit qui nous oppresse encore doit insensiblement disparaître à jamais. La science a creusé les plus profonds secrets. L'ignorance d'esprit des cœurs s'évapore. Et le monde bientôt, de progrès en progrès, ne verra dans son ciel qu'une éternelle aurore. Tous les hommes seront frères, et tous égaux. Ils vivront sous l'azur, bons, paisibles et beaux, n'ayant plus de mortel que l'enveloppe d'hommes. Ni valets, ni seigneurs, tous seront artisans, et les meilleurs d'entre eux se feront paysans, comme Cincinnatus, le plus grand fils de Rome. Deux athées. On dit que nier Dieu, c'est ne plus croire en rien. Cet homme ne sait pas sanctifier le doute, et, lâchement, il a du mal suivi la route, car c'est un sentier rude et serré que le bien. Du moins, humble pécheur, le timide chrétien, brave les châtiments d'un maître qu'il redoute, mais lui ne reconnaît, sous l'éternelle voûte, nul pouvoir assez grand pour planer sur le sien.
Maudit soit son orgueil sans fierté ni justice. N'ayant pas peur du juge, il marche dans le vice, en étalant son honte en face du ciel bleu. L'autre, pâle et saignant, meurtri par la souffrance, s'est écrié soudain, debout dans l'espérance. Quand l'homme le voudra, c'est lui qui sera Dieu. Solidarité. J'ai ceint mes reins, j'ai pris le bâton voyageur, car mon âme souvent n'est qu'une plaie ouverte, et je vais, demandant sans trêve un air meilleur, en tout lieu où l'on trouve une route déserte. Or, hier, j'ai gravi l'escarpement d'un mont, escaladé les pics par des sentiers de chèvres. Une étrange frayeur faisait pâlir mon front, quand la nuit, en passant, frémissait sur ma lèvre. Là, dans les rochers gris, immuables comme eux, s'élève le sapin rêveur auprès du chêne. Les souffles ennemis passent dans ses cheveux, même sans émouvoir sa force souveraine. Sur ces pures hauteurs règne l'éternité. L'horreur religieuse habite cette cime. Et qu'on est devant soi la nuit ou la clarté, c'est toujours l'infini béant, toujours l'abîme. J'ai promené mes yeux sur les grands horizons. C'était des monts houleux, c'était la mer immense. J'aperçus à peine un groupe de maisons. Mon âme alors se prête à pleurer en silence. Mon âme alors se prête à pleurer les vivants, qui sont si peu de choses au sommet des montagnes, que trouble le vertige, et qui tremblent au vent, plus que l'épi de blé par les blonds de campagne. Mais, dans un creux de roche, une bête à bon Dieu, confiante, courait sous l'herbe fraîche et douce, et je compris que même en ce farouche lieu, vive, sans nul effroi, l'insecte et l'humble mousse. Et tout à coup j'ai vu, comme je vois le jour, des yeux de mon esprit, la clémence éternelle, et j'ai pu pénétrer l'universel amour, ainsi que l'aigle monte aux cieux, d'un seul coup d'aile. Comme par un miracle auguste, j'ai senti, distinctement, ma vie éparse en la nature. C'est un songe puissant qui ne m'a pas menti. Je suis ombre, je suis soleil, je suis murmure. Je me sens palpiter sous la laine du vent. Je suis le chêne vert, je suis la jeune sève, je suis l'homme, je suis le suprême vivant. Dans tous les vols, mon âme au vol ardent s'élève. Au feu du ciel tombé dans le sein des cailloux, pistil des fleurs, parfum sacré de la bruyère, je me sens frissonner d'extase comme vous, aux baisers virginaux de la blanche lumière. J'aime, je vis, la mort est morte, elle n'est rien. Allez, vous dont la foi débile s'est éteinte, vous tous qui poursuivez le bonheur et le bien, respirez sur les monts la fraternité sainte. La mer, Monsieur J. Michelet. Concert prodigieux des ondes et des pierres, long retentissement des flots sur les galets, majesté de la mer débordant de lumière, fourmillement profond d'ombre et de reflets. La mer,
suprême tombe est la source suprême. Plongez dans ce soleil, vous trouverez la nuit. Mais la mort s'y fait vie, et dans cette ombre même, un monde se recueille et travaille sans bruit. Là, les plus petits font l'œuvre la plus sublime. Unis et patients, ils montent vers le jour, et bientôt ce labeur qu'emprisonnait l'abîme, le firmament joyeux l'embrasse avec amour. Parfois l'homme ainsi voit surgir quelque île immense, puis d'autres s'écrouler dans le gouffre écumant. Mais la puissante mer, sans repos, recommence les travaux éternels de son enfantement. La mer, la grande mer est semblable à l'histoire. Toutes deux ont leur nuit sans fond et leur clarté. Au-dessous des splendeurs des rois et de la gloire, les peuples ténébreux forgent leur liberté. Et quand des ouragans s'apaisent l'harmonie, l'horizon vaporeux, lassé de se ternir, nous montre, dans la mer au firmament uni, l'humanité mêlée à Dieu, dans l'avenir. Liberté, égalité et fraternité. Mon ami Michel Renaud. Tout homme est prêtre. Quand nous saurons bien tous que nous sommes des frères, quand l'amour coulera dans le sang de nos cœurs, debout sur les engins des haines et des guerres, quand vainqueurs et vaincus s'embrasseront, vainqueurs, quand, reniant le trône, un roi dira « J'abdique les hauteurs, je dois régner d'en bas. » Quand on aura compris la Sainte République, quand les peuples n'auront ni prêtres ni soldats, quand on ne verra plus sous les splendeurs célestes le théâtre forain, l'auberge aux toits branlants, quand les forts et les grands n'auront plus sur leurs vestes les tatouages d'or des bouffons ambulants, quand l'homme bénira Dieu, créateur des mondes, on dira « Je n'ai pu monter jusqu'à la foi. Ô Dieu qui t'es voilé de ténèbres profondes, laisse-moi seul, je vais, sans plus songer à toi. » Quand les foules, bien haut par l'esprit emportées, jetteront dans l'oubli l'inutile douleur, quand douteurs et croyants et sublimes athées éclairciront les nuits de l'esprit par le cœur, quand la science et l'art par leurs portes divines montreront l'inconnu, la vie ou le néant, quand tous les cœurs auront dans toutes les poitrines la régularité des flux de l'océan, quand nous marcherons tous dans la même pensée, cherchant un seul but, même en des chemins divers, quand vers ce but sera sans relâche fixée toute la volonté ferme de l'univers. Alors viendra la paix, la grande nourricière. Alors plus de patrie, un seul peuple de Dieu. L'égalité luira vivante sur la terre. La liberté vivra splendide sous les cieux. Exil, Monsieur Ernest Morin. J'ai besoin de silence. Oh, ne me parlez pas. J'écoute au fond de moi le murmure d'un rêve. Et j'entrevois au loin, sous les vapeurs, là-bas, la Provence éclatante et chaude qui s'élève. Un souffle amer, pesant, me traverse le cœur.
Est-ce toi, folle brise ou mistral des collines? Est-ce vous dont le vol a pris tant de lenteur parce qu'il s'est chargé des essences marines? Souffle étrange, parfum qui trouble, souvenir. Toujours et malgré tout tu pénètres mon âme et tu me fais chanter et tu me fais souffrir. Souvenir, nom cruel, tout comme un nom de femme. J'ai tout quitté, ma sœur, mes flots et mon soleil. J'ai quitté la nature ardente de Provence, quitté mon fier pays ignorant du sommeil, qui moissonne sans trêve et sans trêve en semences. Tu ne me tendras plus, ma sœur, tes douces mains. Je suis seul maintenant. Je vais tête baissée, et je saigne de voir le peuple des humains oublier les hauteurs calmes de la pensée. C'est fini. Je suis là, morne. J'ai tout quitté. J'ai fui. Je suis parti sans regarder derrière. Elle n'est plus à moi, la bleue immensité, tressaillant de bonheur, d'amour et de lumière. Je ne vais plus, le front tout pensif, dans les bois, respirer le printemps moureux et sauvage. Je ne suis plus l'amant si joyeux autrefois, des vagues aux yeux bleus qui chantent sur la plage. Ah, que je vous aimais, magnifique sommet, pins et chênes mouvants, collines virginales, cime de la Provence. Ah, que je vous aimais, vous qui montez au ciel mieux que les cathédrales. Pic de Coudon, Pharaon, grand rêveur soucieux, comme vous tentez bien l'escalade suprême, comme vous heurtez bien votre colère aux cieux, révolté au cœur chaste et ferme, vous que j'aime. Ô Provence, aujourd'hui je parle et chante ainsi, et lorsque je t'avais, c'était d'autres contrées, que mon âme en pleurant se rappelait aussi, et qu'aussi je nommais sublime et sacré. Oui, par-delà les monts et par-dessus l'azur, plus loin que le nuage et plus haut que les astres, je sais confusément un pays jeune et pur, un pays affranchi du mal et des désastres. Là, l'amour fraternel est de tous bien connu. Là, tout arbre des fruits, chaque enfant sa mère, on ne voit pas un homme errant, débile et nu, manger le froment dur de la pâle misère. C'est le pays où lui la bonne volonté. Ah, mon cœur de 20 ans, comme vous battez vite, au nom de la patrie et de la vérité. Tel, au bord de son nid, l'aiglon tremble et palpite. Eh bien, un peu de temps encore, au splendide pays des âmes immortelles, je pourrai vers toi prendre enfin mon essor, quand la mâle vertu m'aura donné des ailes. J'ai, toute cette nuit, fermé tête baissée, écrit, rêvé, c'est bien, et je vais m'endormir. Je suis content de moi. La nuit s'est effacée, c'est l'aurore, mes yeux voient ma lampe pâlir. Puissais-je ainsi, penché sur l'existence sombre, travailler tant que je serai fort, et puis, heureux, lassé de la vie et de l'ombre, voir naître longuement l'aurore de la mort.